Tengok. Dan baru ni, seorang profesor daripada Rusia, dia buat masuk satu alat ke dalam bumi untuk cari gempa bumi, kaji gempa bumi. Tiba-tiba dia terdengar, bukan seorang, jutaan suara manusia yang sedang diseksa dalam tanah. Disiarkan di BBC dan Al Jazeera, dikatakan original suara tersebut daripada tanah. Cuba tuan-tuan dengar, cuba tuan-tuan dengar. Adik-adik, jangan tutup telinga. Buka, jangan tutup. Cuba tengok. Cuba tengok, cuba dengar. Bebas. Penemuan terakhir ini adalah penemuan yang sangat mengejutkan pendengaran kami. Dengan penemuan ini, banyak dari para peneliti kami yang berhenti dari pekerjaan ini karena ketakutan. Pada awalnya, kami hanya hendak mendengarkan pergerakan bumi dengan interval tertentu dan menggunakan super sensitive microphone yang dapat masuk ke dalam bilik-bilik. Mereka ingat mereka gunakan alat untuk kaji gempa bumi. Pada awalnya kami menyangka apa yang kami dapat itu adalah gesekan dari alat-alat kami pada gesekan alat. Tetapi suara ini menghancurkan seluruh logika kami. Setelah beberapa penyesuaian, kami berkesimpulan bahwa suara ini berasal dari interior bumi. Daripada bumi. Seakan-akan di dalam perut bumi ini ada ruang lain yang berbeda dari tempat yang kami gali. Dan dari ruangan tersebutlah kami sangat tidak mempercayai apa yang kami dengar. Kami mendengar dari ruang bumi yang lain itu ada suara manusia. Suara manusia yang keras dalam kesakitan. Yang sedang diseksa. Walaupun satu suara didengar, kami dapat mendengar ribuan, bahkan jutaan latar belakang suara manusia yang sedang dalam kesakitan akibat penyiksaan. Setelah penemuan yang mencengangkan ini, saya cepatkan. Dari peneliti kami berhenti. Mereka ingat suara mesin, tapi suara manusia. Itu sangat tidak dapat masuk akal. Orang-orang Soviet. Orang Soviet tak percaya. Diteror. Beberapa yang kami dengar. Dan sekarang kami yakin bahwa kami menggali dekat sekali dengan. Mereka ingat dekat dengan pintu neraka. Mesin pengeluaran manusia dalam air dan dalam kesempatan di dalam perut bumi. Wallah. Dia ambil masa 38 saat. Boleh kuatkan lagi? Sekarang kita mendengarkan suara yang ditemukan oleh Dr. Azhar. Coba dengar. Jangan tutup telinga, dengar. Lama, hanya kurang lebih 38 detik. Tapi mari kita perhatikan baik-baik. Demikianlah suara tadi. Kalau kita perhatikan di tengah-tengah tadi ada suara yang menyerukan Allahu Akbar. Perhatikan pada bagian ini. Kita ulangi sekali lagi. Kita ulangi sekali lagi. Dan juga dari akhir bagian ini terdengar suara Allahu Akbar. Sekali lagi kita dengarkan. Sekali lagi. Kita ulangi sekali lagi. Dan mari kita ulangi mendengarkan rekaman ini dari awal. Rekaman ini juga pernah disiarkan di BBC dan Al Jazeera. Dikatakan original daripada bumi. Suara manusia yang sedang diseksa dalam tanah. Kamu tahu adik siapa yang kena seksa? Orang tak sembahyang!